Hasteo samung kwrwi, ajimung kwrwi, buini aro samung tang chananibo sep sap kwrwi. Abagwi baksa baksa lukurok nok huk chaloknani bagwi phatar hasteo rang ajinani hwnwi thanglaio kisa misa borokrok. Nok nukhungni borokno phaisa mai charinani uansukmungno twilaiwi. Phiyaba baksa baksa borokrok phatar hasteo samung tangnani rang ajinani hwnwi thangkha khe tai kaham kwrwng khe nogo kiphilwi sokpaiya. Omo haino kaisa kha yokjaknai koktwma kasui phaikha tini. Koktwma wngkha Khowai Maisorani Jisen Debbarma khoroksa borok nok nukhung bihik bwsano yakarwi Hyderabado thangwi rang ajinani hwnwi thanglangmani. Phiyaba jetwi khe kaham kwrwng khe nokni ongkhorwi thangkha, atwi kheno nogo kiphilwi sokpailiya. Kiphilwi sokpaikha bini mang kwthwi. Bisi kwtalni salo pal baksa palrok bai tongthok laiwi tongmani yagulono sak sakno phasi chai thwikha hwnwi koktwma kasai phaikha. Hyderabadni mang kwthwi tubui phailaikha tini Tripura hasteo. Mang kwthwi tubu tan, repeat, mang kwthwi tubu thani chubakha Bengaluru Tiprasa team. Bo tamoni bagwi phasi chanani nangkha, tamoni bagwi sak sakno butharnani nangkha, soi koktwma tamo, abo tabuksak jora sai manyakho koktwma swima joratwi. Phiyaba nok nukhungni borok baino kisa misa kok banglaiwi kese kereng wngmanino twiwino bo sak sakno thwikha hwnwi kha kwlaijakha lukurok bai. Phiya soi koktwma tamo a bisingo tabuksak jora kebo phano sai manyakho. Kishan Debbarma thwi hwnwi khwnamani, amo bahai khe thwikha, ar boro tongwi bo thwi? Bo khe to Bengaluru tongo hin khwnao, hwnkhe aro tongwi phasi chao hin khwna ta chwng khe. Hyderabad tongmo. Asa sachu maya. Hwnkhe aro phasi chao hin khwnao, hwnkhe aro Poritos no da sahoka, sabno sahoka, Poritos buma no call khaikha, buma ano call khaikha, hwnkhe chwng joto khwna bai kha ta. Thwikha hinwi. Thwikha hinwi. Aro khe bo sabo bai tong sa aro khe bo? Bo aro to sabo bai tong sai maya, chwng bihik to nogo se tabuk chwng je TV nukma khe to bihik gwnang hin khwnao. Chwng abo sachugo maya. Chwng tabuk bini bihik le aro thaya. Bo kha kaijak borjak da bo? Bo kaijakjak, bini bihik tongo, wngkha bwsa mangni tongo, bwsa masa osok. Bwswk boyos rok khwna bini? Bini 28 oi 30 rok mani. Bwswk bisi rok khwna bo baire thangmani? 2-2.5 bosor. Kan para rok hai phuru phai? Para waisa phaima nukha, pore bupha bo thwima balai ko, swkang thwima ba 1.5 mas rok khwna. Bupha te din pai thangmani. Khe nok oro hwnkhe kok nwng khe nokni tamo kwlai bini? Ang khai khe bini yong bwsala kwlai. Bini bihik rok bai khe kok rok to salai. Ang bini bihik bai khe to kok salai hin khwnao. Hangrai phuru phainani hin sahoro, hin sama khwnao. Ai hangrai phuru phaiwi ayang bwkra da o Jisanni buphani nogo thandi ang phai tongo. Ang a bwrwi tei thaliya, ang kisa walaijak se hin sama khwnao, hin sa, je bihikni kok sama khwnao ta. Bwrwi khe bomo, bo bihik kaklai. O je walaijak tabuk ayang tongo hin khwnama ta. Aboni mung rok khe sai man tongo. Abo je bihik je yak nokni tongmani, abo sama khe Biswarani hin sao. Bo khe biyangni, Biswarani khe? O Biswarani, ang bo asa sachwngno maya, ang bo tam Khumtoya da wngkha mo? Chomponogo bo hin salaio ang abo Khumtoya, Chomponogo Khumtoya rok hin salaio ang abo ang sachwk maya. Wngkha tabuk khe borok to sabo sabo help khaiwi ba sabo tubui rohorkha? Help khaima khe to je Bangalore team bai Hyderabad team khaikha khe tai chini LUP bo khaikha, hwnkhe tai paran borok bo khaikha kisu kisu. Hwnkhe je tongnai rok Pottu song rok tei Apon borok belai khe khaikha, kosto mankha ta borok. Borok bo thwimani kahani bo phone simi thwimani. Amo to 1 tarikh o no khwnao sarikgo, aro phasi chawi thwibo hin khwnao. Hwnkhe je tabuk je photo rok nukma hwnkhe to bini totra kunu borok khain rok nukya ta, phasi chama rok. Bo khe aro saichung de bara tong na khe tamo company o de tong na, bo hai khe tong nok khobor mamani, bo hai khe man? Abo saichung da bara da tong company da ri abola ang asa sai. Nini mung khe? Ani mung Somendra Debbarma. Hambai chini Kok Tripura channel o. Ang je saimamani jana mote khai, ani mwnaino kwlaio, ani mamani bwsla. Borok 1 tarigo 500 taka advance naharwi phurti kisa khailaikha bo. Khailaima pore atwi 9ta 10ta ni somoyo hwnkhe nwnglaikhena, wngkolaikhena kisa. Hwnkhe New Year ba nwnglaikhena. New Year ni nwnglaimani. Hwnkhe yango jeo bwrwi hin tabuk mwnai Biswarani. Abo khai bupha thwiyo hinwi sat saka thangwi kok sai tongphu. Hwnkhe o somoyono yango khai doga sogwi wngkha o phaisi chai tongkha kok janla o. Abo yakung sungjak twi si wng tongphu. O janla o. Janla o. Mane a chwlani para khe main bo jaga. Chwlani para khe to chini ko ani je jaga mamani bwsla chwng khe chini para ono Mathisora para. Badlabari khopjago Gaosoba. Media takhuk belai hambai ma rwo, karon je kunu bo chwng media twi nugo first o. Chwng khnakha first o media nukha, nukhaino borokni borok chini amchaini sabi Asrambari ni kwlaio, ang khe Rajnagar ni. Hwnkhe khnakhaino chwngno call khaiya borok. Chini wngkha ang phai ma thwi tongkha beng wngkha o Hyderabad o kam khainai, abo tabuk phaisai thwi tongphung. Hwnkhe chwng cholai bahai khe mutulainani tonglainani hwnkhe salaikha chwngbo jeta sabi Asrambari ni. Tabuk sini aro no sana thangwi to sini LPG rijak sir Animesh Debbarma. Bo kok juti mukti khlai bahai tulainani sini elakarni. Hwnkhe salaimani bini chwng borok bai kwrwnglaikha, kwrwnglaikhe chwng joto suk ayang elakani chubalaima chubalaikha. Hwnkhe tei je aro tongnai sini takhuk song Bengaluru o ba Hyderabad o je tongnai sini takhuk song borok pal khaiwi borok chubawi yakubui tini muk kwthwino tongnai moto sombob wngkha. Tabuk sabai phai tongo, flight o chwng khwnao. Amoi chwng mwnai chwng laijak. Tei kisa khwnama khe bisingni kokmo. Aro naikhe bini bihik bwsa gwnang. Nogo bihik bwsa gwnang, bo thanai, bupha thwi phuru, Durga Puja phuru, bo phaikha. Phaiwi bolok jen ten nogo bo thangkha, taisa kam khainani. Khwna kua, mane aro bo bwrwi tong phung bini. Hini chwng khwnama tei kaisa bwrwi. Nogo tole bini bwrwi tong, tak bo tongo, masa ochol, tei masa ochol ya. Hingke bono naki thaisingo chwng kok khaima bwsa tong ta bini, maknwi. Hingke bono teisa chwng khwnakha bini bihikni khuktwi tamo khwnakha, mane bono hangrai phuru khe bo phaisinai. Nogo hangrai phuru phaisinai, ang oro tei tongliya. Ang je tongmani borok bai chwng 4 mas moto wng tongkha. Kese kereng laijak. Ta sobe bo tongkha, tamo bo wngkha. Chwng bo siliya, abo si chukya. Hingke boni borok khe nukha bwrwi, borokni bwrwi hinwi masa nukha. Mane mobile o ta I card tom rijak tongo, abo kisa nukha. Hingke abo bwswk tomung tong, kisa sonde khe mono. Sure jodi bwrwi naro tong hwnkhe, kuno kuno kelenkari wngwi, mane wnglai khwna. Abo khe chwng sondeho. Ahai khe tini kintu ekjon borok kaham, ahai khe thwi maya. Ekjon samung tangnai borok, samung tangwi thamani borok. Ahai kaiwi phaiwi chai thwinai abo kintu khub dukhojonok. Tabuk bahai khe bo thwikha norok media takhuk chwng rok sini media ni sini Tiprasa media rok jebabe sajok khai tongma khe sajok khai. Jodi mohai gothona rokno cherwi jodi chwng culprit rok maha kai sini next ni aro sini jara samung tangnai bare tongnai rok bwkha tei kwrak wngnai. Bo to belai no uanamai jisa eba asa tongo. Sini aro sini takhuk chwng jara Bangalore samung tangnai rok wngthung joto nong media friend rok wngthung jodi mono sothik babe rok maha kai chwng abo nw kwrak mannai. Aboni bagwi no belai dukho wnglai tongo chwng asta elakani borok rok. Ahai ekjon gorib borok hai kam khai thangma je thwi phaimani nugwi chwng oro tini naising laijak. Bo nokni borok to phungni 8ta 9ta no sobaikha. Naisingma naising laimang. Hingke tak to gari guru thik khailaikha talang lainai rok. Ahai khe tak phaikhe no chwng talang lainai. Next o omo hai gothona tei tang thung. Ebong aro chini Bangalore ni chini o takhuk tongnai rok. Omo hai khe borok no chubama bai. Bai yango chini LOP Animesh Debbarma song jebo chubama bai. Sir chongno tei borok no belai hambai hambai. Chwng maya pharu. Omo no chini elakani pokho wngwi. মশলার দায়িত্বে হাম্বাই গ্রুপ, গুণমানে সেরা, রান্নার ভরসা, হাম্বাই গুঁড়ো মশলা। সম্পূর্ণ প্রাকৃতিক, অপার গুণ ও উপকারিতায় পরিপূর্ণ হাম্বাই গুঁড়ো মশলা। যদি chemical free, colour free, প্রকৃত স্বাদের মশলা খেতে চান, তবে আপনার রান্নাঘরে চাই হাম্বাই গুঁড়ো মশলা। রান্নায় শুধুমাত্র তোমাকেই চাই হাম্বাই গুঁড়ো মশলা।